Moholdar atum chelangsi aron ri pen sangti kepon atok aphan kenepdun. Chiti niphai 21 arni Manja East Division Central Range keparlo Havar Kimi along aron ri mate mohol avepin pen sangti kanghupon kilikpik ajok moholdar an chingrumpet pen kanghu asangti hum 10 an nepponsi Forest Lomari deng pajirdam. Sangti anam kejum parpik ajok do-an asangti amoholdar atum chelang pen sangti kepon ingtonsi nang pu cheparaipon ateng pen ingtonponlo. Bonta lapuson apor ahut penang atum ale kecho-enji aphan mathasi aron ri pen sangti kepon chimitmepin an nangdolo. Laso ajok sangti moholdar atum chelangsi nepdun nangkoklo pu ta than pachinipon. Koson pensi aron ri mate alo ave lapen mohol avepin pen le sangti kepon longbomlo. Havar Kimi along amat ta forest atum do, bonta theklongledet ma mate kachirapdun do ma pu ta sangti moholdar atum pen karjupon pado. Lasi la hum 10 aron ri pen kanghu asangti kepon agari do-an aphan aron ateng pen ingsaipon nangji. Kevangjilang arni lapuson kanghu atum dobomlang pulote forest atum ardi pipon pen sodak pen ingsaipon nangji, jongsi ingsaipon thekthete kachesong asai ta deng nangkokpo pu ta alanglitum pen ningjepon. Phuloni pen Probin Taro nangkelo abirta, Malong News. Choningridunji pu alam. Lason le netum aphan nangklem pilo pulote netum ke moholdar atum ke konat penlo kerengji avarsai do. Government royalty netum konat penlo kepiji avarsai ke doji. Tangte labangso agari ningve la sangti kethapon agari ke nanglitum moholdar angbong pen tong kethapon ma mate nanglitum moholdar pen angtan atum? Moholdar pen angtan atumlo labang ke. Hala supplier pupu atum pensi, lahui ahormu, kachonghu atum pensi, lahui abidi langno nangklemlo. Non nongve ason athak kachonghu ephrang vangjilang seme, lason athak dolang pulote nanglitum ahin pen pini non pen kepachini mek ni ason nanglitum moholdar ahin pen pini keningjeponji ason do ma? Netum moholdar pen, moholdar do-an pen netum alamthe ke lalo. Ephrang ta lasonsi vangbomlang, lasonsi dobomlang pulote netum sodak pen ingsaiponji, sodak pen nepponpo, lasonsi kekengji atovar netum chijapon. In charge along mo kenangsot pulote netum authority atum along anta le nangkokpo. Quantity pusitame hala andar do ta bang ta dovek nangkokpo. Athe 470. Lasi 10 cm si lasi chepithek apot laso ateng si aron ateng pen nangpaklem long nangpo, nangpadam long nangpo. Nane adak nangkechejokdun pen lahai overload ta ho kadokave abangke nangpavepidet nangpo. Si alangtum jitu niki anom council pen jitu a standing order kedo ateng, laso atengsi nangklem pipo nangpo pusi choningriji forest asaikhi atum aphan an pusitame. Lasi la hum 10 agari piningve kenep an agari lake alangtum forest ahin pen as per norms chiklem ponpe pulo tangte nelitum abangke sodak pen chesong ponpo, authority atum along anta ledampo. Lasi laso agari dak pen avedet pu abang nelitum kroikrelo lake. Forest office along ledamsi aron ateng pen alangtum chingsai pon nangpo. Hola Manja, laso dak abang lo jasemet pet ke. Lasi laso bostu abang forest asaikhi atum aphanta pini choningrilo, lapen alanglitum sitame piningve pen apere ke nangklem pi pameka pusi nelitum ningthelo. Athe nelitum kenahok thepiklo, lapen ningve sonson nelitum moholdar, lake Manja nelitum moholdar atum angbong pusita nelitum union ta longthom do. Nelitum ha non Bokolia pen an sitame mo eta Teron Sangho ke hadak president lo, neli mata dak lo, non Leon Engleng atum anta daksi do-etlo, SMSA penta. Lasi la kadokave nelitum moholdar chelangpet si ningve ta operation keklem. Sai jokje si nelitum ta klem nangkok. Athe nelitum aphan kanghu abang nangkhang pidunde dar jo nelitum kenahok thepik. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.